Wagi d lakul-iw nekkini, d tafellaḥt. Tagi d lakul-iw. Tagi d ixeddim-iw. Tura tagi d tirimet. Kkseɣ-d iɣes si daxel trimet, ldiɣ-tt mnaṣef. Kkseɣ-as-d iɣes. Ẓẓiɣ-tt di lpu. Tefka-d ima n taṭuṭaḥt armi meqqret ciṭuḥ, wwiɣ-tt-id ar dagi. Ẓẓiɣ-tt tura ulac ula 3 snin ayagi seg wasmi tt-ẓẓiɣ, attan tefka-d llim. Wala axir ad txedmeḍ akal, wala teqqimeḍ kan deg uxxam. Ad d-truḥeḍ, ad twaliḍ akk acu i teẓẓiḍ, ad tferḥeḍ, ad k-yekkes iman n lehlik. Ma yella wacu tebɣiḍ ad tawiḍ, ad tt-id-tessewweḍ, ad tawiḍ syagi. Dayen, ar tameddit, ma mazal, ma uɣalen-d waman, ad d-uɣaleɣ, ma ulac dayen. Ma ɛyuɣ dagi ttɣamaɣ. Acu ara xedmeɣ deg uxxam? Ad ruḥeɣ-d ar dagi. Ad ruḥeɣ ar dagi, ad qqimeɣ ad waliɣ akk akkagi, yettekkes-iyi lehlak. Win ihelken ad iḥlu. Axir akal ad txedmeḍ wala truḥeḍ ar ṭṭbib ad tesseḍ tiɛeqqacin.